Hello, good morning. Vawisun kan camp, kan program a last day ni, Pathienin a mi ṭhuoi tlung a kan lawm bek bek. Khawsung mihai khawm an hung inkhawm ding a na, an hung ṭan mek tawl a. Hall tieng lo pan pawl le lo um pawl khawm an um ta a. Hi ka upa le hin kan kai tum vung vung nawk an ta hi. Vawisun kan last day ding. An lo inkhawm mur mur an ta. A chunga. Amen. Rom bung 6, chang 1, chang 5 a chen a. Ti ngaithla ni. Ieng am hril ta ngai ta, lunginsietna chu a pung nawk zuolna leiin suola ei um zing ding am a nih? Teu lo ve, eini suol dinga thi ta hnunghai iengtin am suola hring zing thei ta? Eini Krista Isua baptisma changhai po chu a thina baptisin um ei um ti in hriet naw maw? Chuleiin thinaa baptisma changin a kuoma phumin ei um ve a. Chuongchun Pa ropuinain mithi laia inthawka Krista a kaitho ang khan, eini khawm hringna thara ei um theina dingin, a thina angpuia ama le ei inzawm ta si chun, a thonawkna ang khawmin inzawm bawk ei tih. Pathienin a thu thienghlim ei hang ti chan senga malsawm pek raw se. Amen. Pathien. Keima tlawmngaia Pathien beiseina neia hai po po hi, i ni chan, i ni tur hi ka hisap a, a mei mei lo. Pathien chun a tlawm taka ni khat 310, ni 300. Ni lai ni an thawka chai tuai po po khan, in tha chai ka zuk ngai tuai, sang a pel dai kha. Chuleiin chun headquarter tieng hotu ṭhenkhat vawituk ka zuk phone a. Ei pastor hai lai vawituk chu Pathien hmingin kut ka daw ding a nih. A ṭhang nuom hai chu in hung ṭhang ding a nih, ka ti a. Ei PS te tengin an hung ṭhang ka beisei a. A ke tu chena ei dinhmun en khawmin lung a awi a. Tangka sum ei seng le ei tuokna hai la man phak ta naw a. Pathien remruot dan ka mak deu ka ti a. Chuleiin chun vawituk hin keima hin deficit ri hi a um naw ding, hrim ding Pathien hmingin a ni tawp el a nih. Chuleiin chun a bik takin keima ta dinga kut dawl dinga, hlawsam lo dinga, ramsa khawm chal ei kap thel chun lungrilna a kap thel thak lo dingin, mipui hming 10 lai ka hung ziek a. Chuhai chun Pathien malsawmna ei dawng ang takin ei pocket hai khawm la ring si tawk naw ka ti. Ei thingrem khawm la tuor naw ka ti. Keimahai tuorna rapthlak ka ti ta. Nu le pahai kan tuorna la tlawm ta lo. Chuleiin chun vawisun hin Lalpa, ei lungril kawtkhar hai aw ta, ramsa hai dap ding a then ding a nih. A hmasa takin, Rami kha ka hang dam dia, chu ring then naw le, nupui beng va, ko ta dinga rawngbawl hung hai ta ding. Vawisun hi, kawtkhar hawngna nung tak hung ni thei a nih. Lalchungnung le Robert kha chu, ei zing lang naw ni, a san chu, anni hi chu, all in all a, a inpe, a motor hai kha tu na ting ting ei ti ta. Anni a Lalchungnung khawm. Amiruokchu target an kum rum, nuom rawk tu ei khap naw. Lalpan, a petuhai po po. khum a, ti mei ti. Chun Isu'n a dawn a, a kuoma, tukhawm hi tui dawn taphawt hi chu an dangchar nawk a tih. Tukhawm an kuoma ka pek ding tui dawn taphawt chu kumkhuoin an dangchar naw nih. Amen. Keiin an kuoma tui ka pek ding chu an sunga tuihnarin hung um a ta. Amen. Chatuona hringna chen ni inchik tawk a tih a ta. Amen. Chun nuhmei chun a kuoma, Pu, chu tui chu mi pe rawh, ka dangchar nawna dingin. Hi chen chena tui chawi dinga ka hung rawp nawna dingin a ta. Lalpan a thu tak ei tiem chu tharin hmang i sawm pek sien. Amen. Isu Kristan rawngbawlna a nei lai khan mipuia inthawka khaikhinna hi a tam khawp el. Pharisai lekha ziektu le dan inchuktirtuhai po poin an thaw kha chu khaikhin rawngbawlna an thaw a. Chu laia Lal Isu le an khaikhin rawn tak chu Johan a nih, Baptistu Johan kha. Baptistu Johan nekin Isu Kristan ṭhuoiruoihai a hau lem. Mi khawma baptis tam lem an ta. Ṭhenkhat chun ni hlak a ti mi. Baptistu Johanin a baptis rawn lem dei, ṭhuoiruoi a siem rawn lem dei, Jordan vadunga baptis po po khawm an tam a nih ti hi. Isu le Johan an compare a. Johan nekin Isu ṭha, ṭhuoiruoi a hau, a rawngbawlna a lien lem, inpektuona ram a tam ta khawp el a, Isu hming an tel a. Judai rama maksana Galili rama a fe ta a. Lal Isun a thaw thei hlak lo chu, ama tieng, ama tieng, chu nu tieng, chu pa tieng ti hi Lal Isu ṭhang pei lo na nih. Pathien eini tienga ṭhang chun tuin am mi do thei a ta tina. Pathien tienga ṭhanghai po ei um khawm pha chun kohran khawm an hoi a. Thanga tieng le Lala tieng ei um deng ṭhe pha chun Lal Pathien thlarau a um ta ngai. A ṭawng hrat le sel thiem thiem an ding chang hlak. Chuleiin chun chuong rama chun Lal Isu cheng pei nawk, Judai rama ṭin sana, Galili rama a lut a, Samari rama fe thleng ding a na. Sikar khuo an ti hi a tlung a. Sikar khuo hi Sekem pa Hamor lalram, Jakobin cheng 100-a an chawkna hmun a nih. A naupa Josefa a pekna khalai ram kawl taka. Chutaka chun Jakobin a hun lai khan tuisunsuo lo chau a. Chu chu Samari mihaiin a tlanin an tlan a. A san chu Judai ram khawpuia tuisunsuo kha Samari mihai ta dingin an dawn ve thei a. Keini Juda mi hnam thienghlim, nangni Samari mi hnam tirdak u, ti hi ni pei a. BC 731 hun lai vel khan Babulon sala Israelhai sal an intang a, Judahai chu. Hi ma Mosie dana hnam dang mi nuhmei a nei awi lo ti khan a. Amiruokchu sal intangna nana chu an lungril khawm a hel ning a tih. Suria mihai le da, hnam dang le nuhmei pasal an innei pawl zel chu la. Chutaka inthawka nau hung pienghai chu Juda nau hang ti dingin chi dang lo an ni tlat lei. Hming thar an phuok a, Samari tiin an ko. Chuong mihai chun hung pung ta bek bek a, an pu chu Jakob a ni ve tlat a. A san chu an pahai chu Juda khawm a ni thei, Reuben khawm a ni thei, Isakar khawm a ni ve thei tlat lei. Samari mihai hin kan pu Jakob an ti ve ngat. Chu lai hmuna chun Samari khuo um a, hming chu Sukar a nih. Khaw mipui tam tak el an la hrilfietu pakhat lem chun kha khuo kha khawsung population kha mi 2000 vel ti hin um a nih ti a ti nghe. An pu Jakob tuisunsuo kha an dawn a, Jakob chu an ngaisang bek bek el kha a ni bawk a. Chu lai hmun taka chun Lal Isu ni khat chu ṭam sawl an vawi a. Judai ram intina, insel inhalna, ama tieng, ama tieng intina ram maksana Galili ram a pal tlang hnungin Samari ram a hung lut tek tek a, Sikar khuoa Jakob tuisunsuo, Samarihai mamaw em em tuisunsuo bula Lal Isu bawk ta der el a. Chu lai hmun taka chun Samari nuhmei lemin min tuok a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Samari nuhmei hin en tu, Lal Isu ṭam sawlin voi lai an tuokpui a, a hrat naw chau lai tak an tuokpui a. Vawisunin nang le kei hi Lal Isu hrat naw lai intuokpui khawm ei ni le. Thilthawtheina a sik. Hallelujah. Thina hne nungin Lalpa. Amen. Ei vang nei. Amen. Chau ngoi ngoi, zoi ngoi ngoi, Pathien an le ei intuokpui. Amen. Iengtin am a ti a, Mari-in an tuokpui khan, mi hrat khan na chu a thil ropui tak a mi thaw. Amen. A hming khawm a thieng ding. A ṭituhai chu ṭhangthar chen a lunginsiet pei. Abraham-in Pathien a ṭi a. Abraham Pathien ṭina thisen chu Lalpan an chik a. A thlahai khawvela hnam ropuina siem a nih. Amen. Vawisuna ei Pathien ṭina thisen hi Lalpan an chik a nih. I thlahai a Lalpan hnuoi malsawmna la pek a nih. Pathien thu awi hi aw. Ei pieng ni a inthawka thlan mual inkar chau ni dia. Hi lai hi en bek bek. Samari nuhmei kuoma chun hieng hin a ti. Nuhmei, dawn ding mi pe rawh. A san chu Lal Isu kha ṭam sawl a. A ṭhuoiruoihai khaw sunga bazar kai ding a ti ra fak dingin saw. An la hung tlung si. Samari nuhmei chun hieng hin a ti ta a. Pu, nang Juda mi i na, kei Samari mi ka na. Ieng dinga chu dawn ding i mi ni? Nang Juda mi i na, Judahai kuoma hni rawh. Kei Samari mi ka na, Samari mihai kuoma pe veng ka nih. Thuthlung hlui dan huna chun, Juda mi le Samari rama chun pindan a sa ta lo an inhmu khawm. Krista ruok chun Juda puon le Samari puon a kei zawm a. Inpindanna ṭhek a. Hallelujah. Judahai Lalpa chu Samari Jentailhai Lalpa ni ve theina dingin. Amen. Ka Pathien awm hrim ka vawisun hi nei. Amen. Pathien hming inpakin um raw se. Amen. An ti Samari mi e. Pakhat ang en en, a hmu Juda mi tlat. Assam ram thima ka um lai khan NC Hills nupuihai Christmas hmang dingin ka station an hung a. Ram vak mi ka ni lei khan, ram arte pathum zana ka man a. Ka ram invakna chim buk hnuoia an rik ka va pal tar le. An inhram ri ka hriet a, ka dap a, ka ṭawng hnuoia an lo ti a. Pathum ka man a, inhnuoi ṭha deu naw. Amen. Eini chu an dik dinga ei ringhai khawm hi an dik naw hin ei inhraw pha. Ka ti hlak a nih. Zu ri khawm hieng en rawh. Pakka road feet 12 ka hraw fuk thei. Sir tawk. A ka tawk ta ta. Tu khawm ka thi let ta. Chuonga huoi le lai chu a fel ding naw. Kan hriet chieng a nih ti hi poimaw. A hnuoi chu hi a ni ta le. Pathien chu thlarau a nih. Thlarau le ti tak zeta ama chibai buktu ding hi Lalpan a zawng a nih. Amen. Zing ṭawngṭai fe po po ṭawngṭaina hi Lalpan dawn dawn naw nih. Ti tak zeta chibai buktu ṭawngṭaina Lalpan dawn a nih. A mawi zawnga bu hnei ṭawngṭaihai hi Lalpan dawn dawn ta naw nih. Ti tak zet mihriem Lalpan a zawng a nih. Ei Pathien thu hi en ro. Thaw mei mei ram a tam le. Lal Isun thu tling a hril ding chu. Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu. Thina le thonawkna chanchin a hei hril a. Ṭhuoiruoihai an buoi, mipui an buoi. Lal Isun ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu. Buhmal hnuoia a tla a, a thi zet naw tam takin a ra thei. Thi loa ra tum ruol an to ṭha. Thina mi'n a pal tlang a, ra an suo hlak. Cross-a ei thina mi'n a hmu fe phat phat le a nunin ra suo hlak. Hallelujah. Chuleiin vawisunin mi tuikhur ṭawm naw la, mi tui umin ṭawmpui naw la. Nanga hringna tuikhur Lalpan a buotsai pek che ka chak la. Chu tuikhura mi ngei dawn ding chun inbuotsai rawh. Chu ding chun Samari nuhmei chanchina inthawk hin inchuk ding tam tak ei nei ka hriet tlat. Tulai ringtu tam tak hi chu en ro. Thlarau Thienghlim pawlna dawng ngaina um ta lo, pasal ei hau ta lo. Hebrai te, Korinth lekhathawna ei tiem chun chu nuhmei tu chu pasal a nih. Nuhmei chunga thuneitu chu pasal. Pasal panga nei na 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 chu, oh, hallelujah, rawl an ko le. Pakhat chau nei hai man ei che chang thei naw lai. Pasal pakhat chau nupui ha ding nei hmana in hrat naw pui na. Zani khan ka hril zawk a, naupanghai lai a. Khulai tui duk lai khun khan pa duk dam lo deu lo ma. Thi ta sien an ti sung han a dam sawt deu deu tawh. A la hei hrisel zin. A pa lem zin thi mei mei naw le bula ka la ṭha e. In rui ngawt an rui le sun in ek in pan tum lo. A kekawr zun khum ek khum zawng ngawt a khawsa. Nuhmei na hmawk ta lo. Jet fighter in hi thum khur hai sien ke in lawi sien la ti hi. A hmawk pasal pakhat nei ringawt hman hmawk um a. Pathien a hrat naw pui chu. Panga nei chu chu hallelujah hmanna ding a um naw. Vawisun in pakhat chau nei hai chun pakhat lusun inla Lal Isu chel ro. Panga nei hai in panga tlansan ngam dingin sukhuoisen ro. Krista chatuon tuikhur tlan dingin Lalpan nang le kei hi mi ko a nih ti hi. Amen. Vawisun in Pathien thu tak ei hril nuom chu ni. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. A kut pha ropui sung a ti kha. Sak inla ka nuom a. Ei hotu nu in ama check up hmang kha a ṭha ding hi. Pi Buat kha ṭha lem a ti u. Ring thei tak tak a nih. Kan ṭin nawk sup sup an ta hi. Pathien zarin kan inkhawm inhawi kan ti a, kan lawm hle a nih. Inhawi in ti tuah lam nuhai, pipi hai. An hawi tho a nih. An hawi na ding la, su lei la zuk um naw ai. Ha? Ei let chau a na maw. Speaker pa nupui ruolin an bawm mur el an ta hi. An ngai hmel tuol khawp el. In ngai a nih ka u Sawnglaulien hi. In ngai a nih ka ti chu. Min don ngai chak naw hi Parbung ruol ku hi. Parbung nupui polite lo ruol. Ei biek khawma mi don lo hai. Khek khum rak an ngai hlak. Parbung nupui ruol. Ka u Sawnglaulien in ngai a nih ka ti a. In mi don chak naw in rap hlak.